Саха сири информационнай биэрии күнү түмүктүүр таарытын көрөҕүт. Студияға Алексей Степанов үлэлиибин, маҥнай сүрүн сорунта кылгастык. Покровскай Дьокуускай учаастагар Өлүөнэ өрүс мууһа ааспыт сыллардааҕы көрдөрүүттэн биир-икки суукканан эрдэлээн ыам ыйын 16-19 күннэригэр хамсыыра күүтүллэр. Чурапчы улууһугар быйыл кыстык этэҥҥэ ааһан, ынах сүөһү сыспай сиэллээх күөххэ үктэннэ. Дьиэ кэргэн олох төрдө. Бүгүн аан дойдутааҕы дьиэ кэргэн күнэ. Ол иитинэн бастыҥ ыаллары бэлиэтииллэр. Дьокуускай куорат үөрэнээччилэрэ куһаҕан дьаллыктарга тыытын бохсон, баҕа өттүнэн этэрээтэргэ киирэллэр, чөл олоҕу тарҕаталлар. Бу туһунан бүгүн биэригэ. Горнай лугара маҥнайгытын оҕо кэскилин түстүүр, иитээччи көмөлөһөөччүтүгэр анаммыт күрэх тэрилиннэ. Өлүөхүмэ оройуонун Саҥыйахтаах сэлиэнньэтигэр ууга былдьаммыт сорох учаастактарга уу таһыма түстэ. Куттал суоһаабат. Онтон Покровскай Дьокуускай граф биэрэгэр учаастагар Өлүөнэ өрүс мууһа ааспыт сыллардааҕы көрдөрүүттэн биир-икки суукканан эрдэлээн ыам ыйын 16-19 күннэригэр хамсыыра күүтүллэр. Табаҕа уонна Кангалаас тумуһугар харыы үөскүөн сөп диэн сабаҕалыыллар. Билигин муус Өлүөнэ очуостарын эҥэр устар. Муус устар кэмигэр Өлүүнэ өрүһүнэн нөҥүө кытылга тиэйии-таһыы үлэтин аэроботтор толоруохтара. Ол курдук сэттэ техникэ үлэҕэ тахсарга бэлэм. Дьокуускай Аллараа Бэстээх икки ардыгар дьону Тайфун аэробот таһыаҕа. Буоларын курдук билиэт сыаната үрдүүрэ сабаҕаланар. Онтон Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысхатынан паром сырыыта ыам ыйын 22-25 күнүгэр арыллара былааннанар. Бу туһунан Саха Республикатын транспорт министиэристибэтэ иһитиннэрдэ. Билигин кытыллары өрөмүөннүүр үлэ ыытыллар, киирии суоллары, массыына мустар былаһааккаларын оҥороллор. Маны тэҥэ элбэх массыыналары батарар сыалтан өссө биир балаһалары эптилэр. Дьокуускай өттүттэн иккини, Аллараа Бэстээххэ үс эбилиннэ. Итиэннэ картанан төлүүр терминаллары туруоруохтара. Олохтоох оҥорон таһара бородууксуйаны сайыннарыы кыһалҕаларын, ону таһынан нолуок уларыйыыларын уонна да атын боппуруостары республика баһылыга Айсен Николаев кыттыылаах Координационнай сэбиэт мунньаҕар дьүүллэстилэр. Ол курдук Саха сиригэр номнуо 47 тыһыынча урбаанньыт үлэлиир, онтон кыра уонна орто бизнескэ дьарыктанар дьон ахсааннара эбиллэ турарын эттилэр. Ол иһин өйөбүл дьаһалларыгар ураты болҕомтону уурдулар. Билигин нолуок судургутуллубут тиһигин, нолуок ставкаларын намтатыы көрүллэн турарын иһитиннэрдилэр. Маны сэргэ сэбиэт кыттыылаахтара креативнай экономика сайдыытын кэскилин уонна олохтоох оҥорон таһаарааччылар саҥа бырайыактарын көрдүлэр. Көрсүһүү ыам ыйын 106 күнүгэр бэлиэтэнэр урбаан күнүгэр ананан ыытылынна. Биһиги үрдээх ыраах дойдубутугар бу үрдээх элбэх коммунальнай буоллун, кредит нагрузката буоллун, хамнас үрдүгэ буоллун уонна бастатан туран бу нолуок үрдээбитэ олохтоох оҥорон таһаарааччыга үрдээх элбэх харгыстары үөскэтэрин бу биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич истэн биһигини кытта тэҥҥэ бу туох оҥоһуллуон сөбүй, өссө ханнык миэрэлэри ылыахха сөбүй диэн үрдээх үчүгэйдик истэн инникитин үлэлииргэ оттон кыах баар буолуо диэн биһиги урбаанньыттар эрэнэбит уонна инникитин оттон үлэлииргэ бэлэммит. Хаарбах туруктаах дьиэттэн дьону көһөрүү боппуруоһун Дьокуускайга дьүүллэстилэр. Күн бүгүн 14 улууска тутулла турар 15 дьиэ үлэҕэ киирэ илик. Бырабыыталыстыба бастакы вице-премьера Дмитрий Садовников иһитиннэрбитинэн хас да бэдэрээччити кытта хантыраагы тохтоттулар. Тутуу болдьоҕун кэһии түбэлтэтинэн кэтээн көрөр органнар үлэлииллэр, кэккэ холуобунай дьыала тэрилиннэ. Ити эрээри дьону хаарбах дьиэттэн көһөрүү бырагыраамата салҕанар. Тутар компаниялар дьиэлэри бүтэрэргэ ылсан үлэ көхтөөхтүк барар. Итинник сигналлары таахаалларыахпыт суоҕа. Надзорнай органнарга, прокуратураҕа биһиги иһин биир биллэрэ тэҥҥэ үлэлии сылдьабыт. Онон баҕа ити барыта этэҥҥэ ааһыа дии саныыр буоллахтарына кинилэр сыыһаллар. Син биир биһиги төһө бириэмэ буолан бараммын объектары түмүгэр киллэрэн дьиэлэри киллэриэхпит. Оттон подрядтар тэрилтэлэри төлөнү бүтэрбэт түгэннэригэр кинилэргэ дьыалалар эмиэ тэриллиэхтэрэ. АЛРОСА Анаабыр алмаастара хампаанньатын үлэһиттэрэ дуоһунастарынан үрдүүр итиэннэ атын идэлэргэ үөрэнэр кыахтаахтар. Дьон олоҕун уларытар саҥа кадрдары бэлэмниир икки нуул олоххо путевка тосхол туһунан салгыы кэлэр сюжекка көрүҥ. Бириискэ участоктарыгар үлэ тохтообокко барар. Хас биирдии үлэһит улахан техниканы ыытар, араас тэрили туттар, сири руданы үөрэтэр сатабыллаах. Хаптасынаах два участокка туруобут. Көмүс көрдүү дьабыт, оруднай. Канаваны көрөгүт курдук опробуйдаабыппыт. Дальше үлэлиибитэ ол экскаваторбыт хаһа Дальше геологтар толкуйдууллар. Скважина туруорабыт туһуохту, көмүс баар буоллаҕына туруорабыт. Аны ол канава именно хайа өттүттэн туруорабыт диэн быһааран биэрэр, ыйан кэрдэн биэрэр. Ол барыта геолог биир таас көтөхпүтүттэн сылтаан хаҕаланар. Верхнестатинскай линияларга кэлэн скважина буригынан эрэбит. Биһиги установкабыт ССК диэн икки колонковайдаах, колонковайдаах үлэлиир. Промывката ууннан барар, ол иһин кыһыҥҥы өттүгэр проблемалаах оҕус. Ол геофизиктар кэлэн каратаж оҥороллор. Прибордары түһэрэн съемкалыыллар, записьтыыллар, хомунабыт уонна баран атын скважинаҕа көһөбүт. Бу курдук инженерно-техническэй исписэлиистэри бэлэмниир олоххо путевка Анаабыр алмаастарын бырайыага өрөспүүбүлүкэҕэ ситиһиилээхтик олохтонор. Бүгүн үлэ кэмигэр эбээһинэһи тохтоппокко тэҥинэн үөрэммит, идэ таһымын үрдэппит эбии үөрэхтээһин ылыммыт үлэһиттэр ахсааннара элбээн иһэр. Бастаан машинист промывочных машин үлээбитим үс сыл. Онтон тойонум көрөн баран, дьэ уже машинистан улааттын, сепараторщик арабыс көһөн көр диэбитэ. Оттон тукабын эмиэ баһыйбытым ол идэбин. Онтон итинтигин баһыйбыппар көрөн баран, чэ, чэ бүттэ уже мастер буолар кыахтааххын диэн баран путевка жизни программа баар диэн биллэрэн баран, онно хайаабыта сүбэлээбитэ. Номнуо тосхол нөҥүө алта уонтан тахса хампаанньа үлэһиттэрэ үөрэҕи бүтэрбиттэр. Билиҥҥи кэмҥэ 16 үлэһит саҥа идэлэргэ үөрэнэ сылдьар. Ол курдук хайа инженера, механик, суол маастара, энергетик, хайаны байытааччы уонна маркшейдер исписэлииһэ буолан тахсаллар. Бырайыак кыттыылаахтарыттан биирдэстэрэ Томпо оройуонуттан төрүттээх Сергей Ефимов. Аҕыс сыл устата бульдозеристаан баран олоххо путевка бырайыагынан Хаандыгатааҕы горно-геологическай техникумҥа үөрэммит. Билигин кини учаастак маркшейдерынан үлэлиир. Опыттаах маршейдердар барытын үөрэтэн, бу араас прибордары туһанарга, ханнык программалар туттарга барытын көрдөрбүттэрэ. Барыта уже бу практика, үс практиканы ааһаммын үөрэхпин дипломун туттаран уже уже тох үлэһит буолан тахаммылла дии. Специальностар бааллар этэ. Мин бэйэм именно маршейдеры талбытым. Маршейдер чисто офисный үлэ буолбатах, поляҕа миэхэ дьаан онтуотун сөбүлүүт. Били айылҕаҕа дьон устаҕын, Быйыл үһүс ыйбын булли дьон маршейдарынан. Бүгүн АЛРОСА Анаабыр алмаастара хампаанньатын кадрдары иитэн таһаарыыга тосхоло Саха сирин промышленноһын сайдыытыгар сүрүн кылааты киллэрэр. Бырайыак өрөспүүбүлүкэҕэ күүстээх кадровай резервэни бэлэмниир исписэлиистэргэ саҥа кэскиллэри арыйар. Диана Антонова, Иннокентий Соловьев, Анаабыр, Дьокуускай. Чурапчы улууһугар республика бюджетыттан тыа хаһаайыстыбатыгар субвенция кээмэйэ 479 мөлүйүөн солкуобайга тэҥнэһэр. Онтон улуус бюджетиттэн бу хайысхаҕа 15 мөлүйүөн солкуобай көрүллэн турар. Быйыл кыстык этэҥҥэ ааһан ынах сүөһү сыспай сиэллээх күөххэ үктэннэ. Үүт туттарыытын былаана 5200 тонна эбит буоллаҕына, бастакы түөрт ый түмүгүнэн 548 тонна үүт номнуо туттарыллан былаан 77 бырыһыана туолла. Номнуо биэс хаһаайыстыба сайылыкка тахсан төрүөх да куһаҕана суохтук бара диэһэ. Ол курдук билиҥҥи туругунан улуус үрдүнэн 16 тыһыынча 708 ынах сүөһү, 17 тыһыынча 716 сыспай сиэллээх баара биллэр. Ыанар ынаҕа 5 тыһыынча 594 төрүөхпүт билиҥҥи туругунан 2 тыһыынча 910 ол эбэтэр 52 барыһыҥҥа тахсан турабыт. 11 тыһыынча 710 биэлээхпит. 2 330 кулону ыламмыт 18 бырыһыҥҥа тахсан турабыт. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар сыл саҕаланыаҕыттан оҕо эчэйиилээх икки суол саахала бэлиэтэммит. Бүгүҥҥүттэн саҕалаан биир ый устата «Внимание, дети» диэн тэрээһин бастакы түһүмэх улууска ыытыллар. Суолга куттал суох буолуутун улуустааҕы инспекциятын уонна полиция үлэһиттэрэ суоппардарга анал суруктары түҥэтиэхтэрэ, сүрүн болҕомто оҕо тиэйэр анал кириэһилэ массыынаҕа баарын бэрэбиэркэлииргэ ууруллуоҕа. Маны сэргэ халлаан сылыйан оҕолор билисибиэтини уонна матасыыкылынан айанныыллара үксүүр кэмэ. Онон эриэйдэлэри олохтоон эмиэ сэрэтии үлэтэ барыаҕа. Итини тэгэ оскуола оҕолоругар уонна төрөппүттэргэ анаан суол быраабылатыгар лекциялары ыытыахтара. 16 сааһын туола илик оҕо административнай составтаах буруй кэһээһинигэр бэйэтэ эппиэттээбэт. Ол оннугар кини буруй кэһэр түгэнигэр кини төрөппүттэрэ уонна сокуоннай представителлэрэ 5.35 диэн Российскай Федерация административнай кодексынан ыйыллар статьяҕа эппиэтинэскэ тардыллыахтарын сөп. Онон убаастабыллаах төрөппүттэр, оҕолор суол быраабылатын баһаалыста тутуһа сылдьын. Бүгүн аан дойдутааҕы дьиэ кэргэн күнүн чэрчитинэн Лаврентьевтар дьиэ кэргэн кыһыл көмүс байбаларын бэлиэтээтилэр. Лоп курдук биохан сыл анараа өттүгэр бу бэлиэ күҥҥэ Анатолий уонна Валентина тапталларын холбоон бигэргэнии буолалларын бигэргэппиттэрэ. Валентина Прокопьевна олоҕун үөрэх эйгэтигэр анаабыта. Онтон Анатолий Иннокентьевич Ис дьыала министиэристибэтигэр өр сыл устата үлэлээбитэ. Дьиэ кэргэн икки уолаттардаах, алта сиэннээхтэр. Билигин сиэннэрин иитиигэ күүс-көмө буолаллар. Бэлиэ күн оҕолору иитиигэ дьиэ кэргэн сыаннастарын, үгэстэри харыстааҥҥа уонна бөҕөргөтүүгэ кылааттарын иһин Ил Дархан Айсен Николаев бигэргэппит дьиэ кэргэн килбиэнэ бэлиэннэн наҕараадаланнылар. Студент иһдьэммит сиипит Якутская государственная университетка мин техфакка үөрэммитим, кини была историко-филологический. Онно билсэн бараммыт үс сыл, икки сыл үчүгэйдик билсэн бараммыт, үс сыл бытыар кэргэннэргэ быһаарыммыппыт. Биһиги икки уол уол оҕолордоохпут уонна уже алта иһиннээхпит. Биэс кыыс, биир уол. Оннотон бииргэ олорбуппут бу олох чыпчылыйах бэтэрээттигэр биэһин сыл уже ааспыт эбит. Дьиэ кэргэн олох төрдө. Бүгүҥҥү бэлиэ даатаҕа Бүлүү улууһугар эмиэ дьоллоох ыаллары чиэстиир араас тэрээһин ыытыллар. Биирдэлээҕим Диана Алексеева салгыыр. Аҕыйах эрэ хонуктааҕыта үлэҕэ киирбит сабыс-саҥа, аныгы үйэ ирдэбилигэр эппиэттиир оҕо төрүүр дьиэтигэр ыам ыйын онус күнүгэр уол оҕо аан бастакытын күн сирин көрбүтэ. Ол курдук Бүлүү куорат олохтооҕо Тамара Алексеева бэһис оҕотунаан субу бэлиэ күҥҥэ үөрүүлээх быһыыга выпискаланна. Скорайынан киирбитим манна, ону хаҥа бастакы ородду, ээ бу хаҥа ороддуҥҥа аҕалалларын билбэт этим. Первооткрыватель диэбиттэр, кэлбиттэр. Үчүгэй баай условиялаах манна. Үчүгэй баатык наһаа үчүгэй условияҕа оҕолоннум. Үлэһиттэр наһаа үчүгэйдик төрөппүлэр ой. Махтанабын ис сүрэхпиттэн. Опыттаахтара биллэр. Үчүгэй баатык, үчүгэй условияҕа оҕолоннум. Маны сэргэ биэһэн сыл бииргэ өйдөһөн-өйөһөн олорор кыһыл көмүс сыбаайбалаах Степановтар уонна Тихоновтар дьиэ кэргэттэри Бүлүү улууһун кыһыл көмүс сыбаайба бочуот кинигэтигэр киллэрии, кэллиэгэлэрин, аймах-билэ дьоннорун улуус салалтатын ортотугар чиэстээтилэр. Сүөдэ оҕолоохпут, 15 сиэннээхпит, хос сиэннээхпит. Этэҥҥэ оҕолор үлэһиттэр, устудьуон элбэх. Уһуннук олоруу бэйэ-бэйэни өйдөһүү, өйөһүү, убаастаһыы буолар. Кулун тутарга ыал буолбуппут сүүрбэккэ ааспытыгар. Икки оҕолоохпут, алта иһиэннээхпит, биир хос иһиэннээхпит. Оннуттан иккиэн билигин да үлэлии сылдьабыт. Мин үйэбэр сестрабын уонна биэн тахаһы үлэлээтим балыыһаҕа. Хос үлэннэн детсадка министр үлээбитим, онон тэрилтэлэрим бары кэлэн бүгүн эҕэрдэлээтилэр, үөрдүм аҕай. Омукпутун тыынныыр, кэскилбитин түстүүр дьиэ кэргэн. Ол курдук эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр өрүүтүн өйдөһүү, өйөһүү, таптал эрэ баар буоллун. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү улууһа. Быйыл эрэгийиэн биир кырдьаҕас фармацевтическай тэрилтэтэ Сахафармация 100 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Компания биир үйэ устата аптекаттан саҕалаан республика олохтоохторун эминэн-томунан уонна доруобуйаҕа туһалаах табаардарынан хааччыйар бөдөҥ ситимҥэ тиийэ улаатта. Бэлиэ күн чэрчитинэн тэрилтэ үлэһиттэрэ доруобуйа харыстабылын салаатын үлэһиттэрин кытта республикатааҕы искаҥ диспансерын аттыгар үтүө дьыаланан 100 маал ортулар. Мантан инньэ медицина тэрилтэтин аттыгар Сибиир харыйалара уонна акация үүнээйилэрэ силигилии үүнүөхтэрэ. Тэрийээччилэр этэллэринэн, саҥа сквер-диспансер сирин-уотун киэргэтиэҕэ, эмтэнэр ыарыһахтарга ордук табыгастаах, сынньатар, уоскулаҥ эйгэтин тэрийиэҕэ. Юбилейный сыл тэрээһиннэр буолуохтара өссө. Бу онтон биирдэстэрэ бу туох буолар, масалардаҕына уонна фармацевт идэлээх выпускниктарга диэн аналлаах стипендия бар буолуоҕа уонна өссө научнай конференция буолуохтаах быһыл. Республика киин куоратыгар учуонай Федор Васильев 75 сылыгар аналлаах научно-практическай конференция буолла. Кини олоҕун Сибиир этнографиятын уонна палеонтографиятын чинчийиитигэр анаабыта. Конференцияҕа 100 кэриҥэ учуонай уонна специалист кыттыыдылла. Саха сириттэн эрэ буолбакка, Россия атын эргиэннэриттэн, ону тэҥэ Казахстантан, Кыргызстантан уонна Бельгияттан тиийэ кэллилэр. Кыттааччылар историческай сыаннаһы харыстыырга уонна научнай нэһилиэстибэҕэ үтүө суолу хаалларарга болҕомто уурдулар. Кэмпириэнсийэ чэрчитинэн Федор Федорович аналлаах быыстапка турда. Манна учуонай бэчээттиир массыыната, хаартыскалара, докумуоннара уонна да атын тус предметтэрэ киирдилэр. Федор Федорович биһикки студент эрдэхтэн бииргэ үөрэнэн, онтон Ленинградка, билигин Питергэ тиийэн аспирантура үөрэнэн, биир научнай халайааччыга манна Анатолий Игнатьевич Гоголев Ленинградка биллэр археолог Дмитрий Глебович Савинов онно үөрэммиппит. Кини оттон дьарыктаммыт темата военное дело якутов диэн кыргыз культурата. Сонуну салгыыбын. Уопсастыбаны сомоҕолуур, Ийэ дойду көмүскэлин өйүүр үтүө көмөһүт форума Тааттаҕа ыытылынна. Форум иитинэн военнай сулууспалаахтарга уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр сокуон, быраап харыстабылын тула кэпсэтии тэрилиннэ. Саллааттар ийэлэрэ Мария Емельянова билиҥҥи балаһыанньаҕа бары түмүстэхпитинэ эрэ кыайыыны чугаһатабыт диэн санаатын үллэһиннэ уонна улуус дьонугар-сэргэтигэр үтүө көмөҕүт иһин махтанабын диэтэ. Гуманитарнай көмөнү миэстэтигэр тиэрдэр волонтердар Игни Мочкиннар байыаннай дьайыы хонуутугар үлэлэрин сырдаттылар. Бу күн психологическай сүбэ, чэбдигирдэр массаж, арчыланыы сиэрэ-туома ыытылынна. Нэһилиэк волонтердарын фроҥҥа анаан тигиллибит таҥас-сап, илиинэн оҥоһут быыстапка тэрилиннэ. Маны сэргэ маастар-кылаастарга быа, браслет, харысхал оҥорорго үөрэттилэр. Мен волонтер буолбутум диэн мин ити убайым уола племяннигым кини уола анараата сылдьан бараахтаабыта. Онно убайым онно сылдьа бастаан барбыта. Онтон сылдьан бэйэм эмиэ убайбын кытта тэҥҥэ сылдьар буоламмын уопар киһи быһыытынан буоламмын бэйэм эмиэ дойдулаахтарым бэйэм үөскээбит уолаттарым бааллар, бырааттарым бааллар, племянниктарым бааллар, доҕотторум бааллар, бары онно бааллар. Ол иһин хайдах кинилэр бэйэм кыахтаах буоллахпына тоҕо дьыбатаахпына диир курдук. Ол иһин илдьэбин таһабын көмөлөһө сатыыбыт кыах баарына. Дьокуускай куорат үөрэнээччилэрэ куһаҕан дьаллыктарга тыытын бохсон, баҕа өттүнэн этэрээттэргэ киирэллэр, чөл олоҕу тарҕаталлар. Бүгүн кинилэргэ анаан киин куоракка форум ыытылынна. Өскөтүн куһаҕан дьаллыкка умньаннахха, олох отуора алдьанар, киһи кэрэгэй дьылҕаланар диэн этиини оҕолор эт кулгаахтарынан истэн, долҕойдоругар хатаатылар. Иккис нүмердээх оскуола оҕолоро көрүү тэрээһиҥҥэ бастакытын кэлбиттэр. Ол да үрдүнэн бэрт көхтөөхтөр, табах, аргы, онтон да атын сүлүһүннээх хара дьай тарҕаныытын хайдах тохтотор туһунан этэр этиилээхтэр, саныыр санаалаахтар. Биир кылааспытыгар 30 киһилээхпит, онуоха туох арыгы, табаах, куһаҕанын обычно учууталларбыт кэпсээччилэр. Гынан баран хороҕобор ПДН-нар эйин кэлэн кэпсээччилэр. Арыгы, табаах, наркотик диэбит туохха хайыыр буобастаан доруобуйаҕар хаайар, онтон уже олох олоххор. Улахан киһи тэринээҕэр оҕо оҕону түргэнник өйдүүр, кэбэҕэстик ылынар. Ол иһин үөрэнээччилэр куһаҕан дьаллык охсуутун туһунан оскуолаларыгар кэпсээбиттэр. Ону бүгүн дьүүллүүр сүбэҕэ билиһиннэрдилэр, уустук социальнай кыһалҕаны оонньуу бэрээдэгинэн ырыттылар. Хатас школатыттан 11 оҕо кэллибит. Аха. Бу саҥа состав. Ол да буоллар биһиги оҕолорбут биир ыйы быһа классный час бөҕөтүн ыыппыппыт, киинэ көрдөрбүппүт, мультфильм, аха, ону дьэ викторина бөҕөтүн ыытан, круглый стол иҥин диэбит курдук аха. Онтон Саха гимназиятын хамаандата көрүү тэрээһиҥҥэ кулун тутартан бэлэмнэммит. Буортулаах дьаллыктар туһунан тэҥ саастыылаахтарыттан туоһулаһан, ыйыталаһан камераҕа устан видеоматериаллары таҥан таһаарбыттар. Быйыл бастыгыбын бу общее дело диэн кытынным. Уонна дальше кытта санаалаахпын. Мин манна видеограф, фотограф курдук кытыбытым. Киһи көрөр, ымсыырар. Бары боруобалыылар, то мин боруобалаабаппын диэбит курдук буолаллар. Онтон ылдан боруобалыылар диэннэр өйдөөбүттэрэ, хаһан тыыппаппыт, ону уолаппыт диэн эппиэттээбиттэрэ. Күнү супту хараҕар аарбакка гаджетынан тутуннахха киһи өйө-санаата буомурар, сыппыыр, баайыллар. Ону өйдөтөөрү гимназистар кылаас чаастарын ыытан сиһилии быһаарбыттар. Сүбэ биэрбиттэрэ. Ити улахан кылаас оҕолоро компьютерга таһыгар бу маннык расписание курдук ыйыаххытын сөп, бу манча бачча бириэмэ оонньуубут, бачча бириэмэҕэ уруок ааҕабыт диэннэр. Ол оннук сүбэни туттуохпут диэн. өрөннөрбүттэрэ уоннаттан туһанабыт диэн бу соторутааҕыта эмиэ ыйыппыппытыгар эппиэттээбиттэрэ. Оҕо ыччат ортотугар мөкү дьаллык тарҕамматын диэн Дьокуускай учууталлара кыһаналлар, үлэлииллэр. Күнү-дьылы аттаран араас хабааннаах аныгылыы киэптээх тэрээһиннэри ыыталлар. Летний позитив диэн улахан сайыҥҥы тэрээһин буолар, хас да направлениелаах, спорт, творчество, чөл олох, уонна лааҕырдарбыт үлэлииллэр. Якутск в объективе диэн улахан тэрээһин буолар. Ол булаана округтар икки ардыларынан ыытыллар күрэх буолар. Округ иһигэр баар оскуолалар бары бииргэ түмсэннэр сайын устата проекттары оҥорон, ону олоххо киллэриэхтээхтэр. Инникитин даҕаны чөл чэгиэн олоххо сыһыаннаах хамсааһын тэнийиэҕэ. Оттон бүгүн тэрээһиҥҥэ кыайбыт хамаандалар бэлиэтэннилэр уонна сүрүнэ диэн оҕолор куһаҕан дьаллыкка сыстыбакка үөрэниэххэ, үүнэн-үрдээн иһиэххэ диэн санаалара күүһүрдэ. Туяра Филиппова, Екатерина Аммосова, Дьулустаан Иннокентьев, Дьокуускай. Горнай улууһугар үөрэх эйгэтигэр сонун ураты суолталаах түгэн буолла. Аан маҥнай улуус историятыгар оҕо кэскилин түстүүр күннэтэ кырачааннарга ийэлии истиҥ сыһыаны бэлэхтиир ытык идэлээх иитээччи көмөлөһөөччүлэргэ анаммыт күрэх тэрилиннэ. Горнай улууһун уһуйааннарыттан бэйэлэрин дьоҕурдарын, сатабылларын көрдөрөр сонун күрэскэ холобур буолар 11 иитээччи көмөлөһөөччүтэ кытынна. Киэҥ тэрээһин кыттыылаахтара өйдөрүн-санааларын, билиилэрин, айымньыларын арыйар биэс араас түһүмэхтэри аастылар. Онтон бу маннык тэрээһиммитин сылын ахсын тэрийиэхпит диэммит былаанныыбыт. Иитээччигэ эрэ буолбакка, иитээччи көмөлөһөөччүтүгэр эмиэ сүрүн укулааты уураммыт кини эмиэ сайдарыгар маннык куонкурстары тэрийэр наадалаах дии санаабыт. Оҕону иитэр-үөрэтэр эйгэлээх үлэһиттэр сатабылларын, уопуттарын көрдөрөн, бэйэлэрэ туттар ньымаларын дьүүллүүр сүбэҕэ көмүскээтилэр. Ото бу биһиги оҕону иитиигэ, үөрэтиигэ уопсайынан бэйэбит методикаларбытын туһанабыт, туспа атын. Онно мин бүгүн бу күрэхтэһиигэ тыынар методиканы, гимнастиканы кэпсээри көрдөрөөрү кэллим. Холобура бу манна көстөрүнэн Оҕолор бу манна бастаан уһуннук тыыннарын эҕирийэннэр үрүөхтээхтэр. Бастаан бастакы үрэллэригэр биһиги бу кумаахы туохтартан саҕалыыбыт. Онтон буллаҕына бу мас лыахтары үрдэрэбит. Ол онно курдук манна арааһа элбэх. Тан мин билиҥҥи кэм туругунан үһүс курска иитээччи үөрэҕэр үөрэнэ сылдьабын. Онно оттон Инники кэскилбэр, инники олохпор идэбэр улахан сүҥкэн көмө буолуо диэн бигэ эрэллээхпин. Любой үлэһит холобура баар. Мин муостар уһуйабын, иһитэр уһуйабын диэн курдук. Ону оннук эрэ буолбакка бэйэҕин били ончу профессионально маннык үрдүк таһымнаах уже иитээччи курдук бэйэҕин көрөр курдук гынар диэн били бэйэҕин үрдэтэргэ аналлаах конкурс дии саныыбын мин. Сонун күрэс кыайыылааҕынан Бэрдьигэстээх кырачаан ымыылар оҕо саадын уһуйааччыта Милена Пахомова ааттанна. Иитээччи көмөлөһөөччүлэригэр анаммыт суолталаах тэрээһин үгэс буолан сылын аайы тэриллэригэр эттилэр. Кэнчээри кэскилэ бу дьоһун идэлээх дьон сыралаах үлэлэриттэн тутулуктааҕын бигэргэттилэр. Аида Ноговицына, Михаил Мордовской, Михута, Горнай. Кэлэр көлүөнэ учууталлара Юрий Гагарин аатынан култуура уонна аныгы искусство киинигэр муһуннулар. Бастакы педагогическай сүлүөткэ киин куорат оскуолаларын психолого-педагогическай класстарын үөрэнээччилэрэ үөрүйэхтэри аастылар. Итиэннэ ХИФУ педагогическай институтун преподавателлэриттэн маастар-кылаастары ыллылар. Педагогическай институтка маннык проект үлэлии турар. Детский подростковый центр уонна педагогический институт оскуолалар диэн. Ол курдук үлэлээбиппит уже давно 5 сыл буолла. Бу бастакы педагогическай слетпутун ыыта сылдьабыт. Олус диэн оҕолорго туһалаах тэрийии буолар. Ол курдук оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта билсибэккэлэр. Өссө ол таһынан бэйэлэрин качестволарын көрдөрөллөр, бу түмүктээх үлэлэрин көрдөрөллөр. Бүгүн республика суруналыыстарын түмсүүтэ саха прессатын аксакала Николай Крылову аҕыс сааһынан эҕэрдэлии. Кини бойгеҕа үлэтин 1965 сыллаахха төрөөбүт Бүлүү оройуонун Өктөөбүр суола хаһыатыгар фотокорреспонденынан саҕалаабыта. 17 сааһыттан Сирена пат-пат аппарат илиитигэр тутан, тулалыыр эйгэни, кэрэ-бэлиэ сири, түгэни хаартыскаҕа хатаан, бастакы сюжеттары оҥорон барбыта. Кэлин саха көрдөрөр иһитиннэр компания арҕаа улуустары сырдатар корреспонденын үлэҕэ ыҥырбыттара. Онно үлэлэрэ олохтоох сонуннарга тахсан саҕалаабыта. Кини ордук бырамыысыланаска сыһыаннаах материаллары оҥороро. Онон кини көмөтүнэн газовик, нефтяник, шахтер идэлээх дьон ыарахан уонна кутталлаах үлэлэрин сырдатара. Николай Александрович олус киэҥ эйгэлээх киһи буолар. Кини журналист быһыытынан олус дьон сахалыы да, нууччалыы да үчүгэйдик суруйар уонна өссө бэйэтин государственник курдук кини буолар. Государство туһугар кыһаллар киһи. Хас суруйуута барыта промышленность буоллун, тыа хаһаайыстыбата, культура, искусство уонна дьон олоҕун туһунан суруйар буоллаҕына кини государство өттүттэн көрөн суруйар. Оннук журналистар билин наһаа элбэҕи уһуохтар диэн урут да элбэҕи уһата, билигин өссө аҕыйаатаҕа дии. Россия тустууктара дойду былааҕын уонна өрөгөй ырыатын илдьэ аан дойдутааҕы турнирдарга кытталлара көҥүллэннэ. Тустуу холбоһуктаах эйгэтин аан дойдутааҕы бюрота иһитиннэрбитинэн Россия спортсменнара бары сааһыттан тутулуга суох күрэхтэһиигэ кыттар кыахтаннылар. Биһиги тустууктарбыт сүүмэрдэммит хамаанда састаабыгар киирэн Россия былааҕын уонна гимнин илдьэ аан дойду таһымнаах күрэхтэһиигэ кыттыахтарын сөп. Онон спортсменнарбытын, ыалдьааччыларбытын барыларын эҕэрдэлиибит диэн Российскай Федерация спордун министрэ Михаил Дегтярев иһитиннэрдэ. Киин куоракка Аҕа дойдуну көмүскээччилэр кубоктара буолан ааста. Күрэхтэһиини үһүс төгүлүн тэрийэллэр. Күрэх кыттыылаахтара анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэрэ буолаллар. Балаһыанньа быһыытынан спортсменнар пауэрлифтингтан саҕалаан остуол тенниһигэр тиийэ кэккэ дисциплинэлэргэ үөрүйэхтэрин көрдөрдүлэр. Саамай сытыы киирсии булдьаннан уонна ох саанан ытыы, ону таһынан быһах быраҕыы буолла. Күрэхтэһии түмүгүнэн бастыҥнар Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатыгар киириэхтэрэ. Салгыы округтааҕы уонна бүтүн Россиятааҕы күрэхтэһиилэргэ өрөспүүбүлүкэни билиһиннэриэхтэрэ. Кинилэр булана бу сэрии толоонугар этэргэ улахан ыарахан уонна арыйыыны ылбыттарын, бааһырыыны ылбыттарын кэннэ бу олоххо кэлэннэр дальше реабилитация аһалларыгар аналлаах диэн этиэхпин онно ол ол тэрээһиҥҥэ тардар, тоҕо этэр булааны кинилэр бу күрэхтэһиигэ кэлэн кыттыыларыгар иһин биир ким эрэ хаҕа кыттар, ким эрэ бу реабилитация уже биһиги специалист быт уже үлэлэһэ дьэр уолаттар кэлэн күрэхтэһэллэр. Сонуну түмүктүүбүн, үүнэр өрөбүл күннэри таһаарылаахтык атаарыҥ. Чэгиэн буолу көрсүөххэ диэри.